Þetta var ekki leikur fyrir hjartvöka. Nei, þetta, ég veit ekki svona fyrir hvað þetta var byrjaði náttúrulega, bara skemmtilegt á þetta horfa hérna fyrir okkur í upphafi og sköpum færi frá fyrstu mínútu og erum bara með góða möguleika að bæta við mörkum þegar fyrsta marki kemur þeirra og svo kemur bara þriggja mínútna eitthvað sem er algjörlega óútskýranlegt hrun sem verður á liðinu og að fá þessi mark á 37. 7. og 9. eitthvað slíkt, það er bara alveg ótrúlegt. Ég hef verið lengi í þessum bransa og aldrei í lífinu hef ég upplifað nokkuð líkt þessu. Já, menn ekki hausinn í það að fá sér nema eitt mark og þá fer bara allt í fjönd. Já, það hefur nú verið, stíllinn hefur nú verið sá að við höfum fengið á okkur mörku upphafi leikjana, það gerðum við ekki í dag og okkur tókst að skora tvö mörk á undan mótherjanum og maður ól þá von í brjósti að þetta myndi nú vera eitthvað sem við getum fylgt eftir og svo koma þessi mörk eins og áður hefur talað og sem að bara og yfirleitt er ef við fengið okkur mörki upphafi þá er fyrst höfum við byrjað en nú konuðum við niður. Allt annað handritin vaninn er? Já, það er svona, nú skiptum menn algjörlega um stíl og þetta er bara því miður. Þetta er leiðilegt að horfa upp á þetta og þetta gerir það náttúrulega bara verkum að við höfum getað komið okkur svona þokkalega þægilega fyrir með þessum með sigri í leiknum eða stíi, en það bara tókst ekki og þetta var bara virkilega hérna dapurt að horfa á þetta. Fyrsta hálftímanum hefðu getað skorað 3 eða 4. Já, eins og ég sagði kannski hérna einhver staðar áðan að það staðan hefði getað verið 4-0 fyrir okkur þegar þeir skorað sitt fyrsta mark og þannig að þá fannst mér við vera frábærir. Ertu eitthvað hrættur að sogist inn niður í einhverja alvöru fallbaráttu? Já, það þarf ekki snjallan reiknimeistara til að sjá að ef að við vinnum ekki leiki og liðin sem eru í samkeppni við okkur þarna gera það, að þá er það bara eðlilegt að það gerist því að við erum 23 stig og hvað er Vestmannaeyjum vinna í dag og svo framvegis, þannig að þetta er erfitt.